Genda ase mwagenda. Abana bane. Oyo okorigia omoswago ngocha komoswaga ande, rituko aro noche nokatu nobwate amatanga. Nobwate tonguru toiyo, namachi gokoiyeria inse. Araria riria naterereti. Nakong'enta. Iga igo bono karatiga igo, karatiga igo, ayio aerire. Bono gwaikire aa. Igo ntagete esukari nere nagorete iga iga, chikiro ibere. Esukari eye ntagete montebi ng'aki inwe mwayeroche na embeba yariete. Buna bono korwa omosasirete, ebinto mbire atigete bitarahera ebinge. Nachire gotema gose ni nyore ekebarua kere ekeronge ake, nyare koba ginkobikora, tindikonyara, Nyasaye taraigora merango, egento buna eki gekondoma sana, mpaka egoikera twagosa bakogosia, egento keria getabwenereti kogosa ase omochie. Ekiagera boka naimoki, jukumu ya ogochia kogecha ebituma ebi nasimegete amato ayio, erinde gose mbisusane too tosabore, twanekere toire etinga, at least toranyore nonye na endagera. Omanyete mama koboka ekemaambia, ng'a naye ogoetanana gochia na gochia gokora eke na keria. Teri kongokia, tari igaa nkorora buya, ebinto buna ebi inche mbwenerete gokora. Obogima tata atobegete, na obogima bwarenge bwarenge bobe na obogima obuya. Abana buna aba abake, bono barabwo, gose korigereria mbara adapt buya. Barabwo nabo babwate pressure eria ebo batagete egento gete ekiya, inche naye bono nabwo ng'intwe tora understand, obogima buna bwachenchire. Naki gekogera bono nkogotweka echukumu eye, naende inche bono na omomura omonene, giokoboka emambia, giogokora egasi eye yonsi, erinde ndore gose kera egento nkebe buya. Igo bono torora nange okiri, ekero okoboka goechanda, kominyoka gochia na gochia kororana nki tokoria, nonye ne chibesa chia omwana buna areri bono buna ere ore esukuru saii, na gochia intwe bono twakorire esukuru, esukuru saii ng'ai eschool fees yaye egotoka. Sagini, sagini, tiakorengereria atambe. Goika ndengererie ase esaguri, ntobwenerete gosuka estep moto. Tata omwana one, tokorengereria mpaka goikera iga abwo. Ekero ise akwete, tari ng'a akwete naintwe to naintwe tosire, yaya, tekoba omwari bwa obogima bwaito omwana one. Yaya torera. Ekero ngokorigereria isagini omwana one, ong'isaneka ng'a niso ndoche. Yaya tiga aye ebinto mbibe buya torera. Iga ekero nkoroche omwana one neng'isanegete ng'a tata omino omoyo aye. Yaya Mambia onde nkoragera tore. Tiga aye ebinto nkobabire buya. Tiga aye. Sagini, sagini tekoirana nabo togoikera iga abwo. Yaya. Iso chiomba atotigerete iga aye. Gokama tore twaragera. Tegerera aye totige amang'ana aya. To focus ase ebinto binde ebing'ao. Ekero tocha korusia ebituma ebirere mogondo sagini. Eyio nendagera aye, tiga bono ase yaikire nabo togotumia igo, ebinto nkoba bire gochia motwe. Naende eschool fees eye okorera, onyore igoro namaete omwana oito buna agosoma. Tata, Nyasaye nere omaete, ekero ise achiete, takoba the end of our life, we can succeed. Naki bono? Mbuya mono. Eh. Eh. Mbuya ande, igo ngoroku akondoka Njomba. Eh. Bono nkorigia sobo Nyanchama. Eh. Akang'ora okare nangochama, Eh. nina taratari tumeti na nomaete. Eh, Nyanchama nimomaete. Eh. Tira iga gwaikire enyomba iga okonyora entang'ani Eh. nosoa. Igo naikire. Eh, gwaikire tira iga gochia. Kai kai mbuya mono sana. Aya, asante. Aya. Ng'ora. Eh? Monto nare abwo? Kai! Anchama. Naye! Inche oyo. Sing'aba atambe iga. Ebango. Gaki mbuya ande. Natarire, nabora-bori mpaka naikire. Ontorochi ngobatebia seito natambe ntomere efia kwa bwango rimo. Bono onyigwete. Nyasaye nabwate omobango. Igo tokona korengereria ng'a mama nasure abwo naende iga nimbwate nainche chipurani chiane nkoboria ng'a nki gose abana bane bakori. Naki tokomenya, chisaraunda esi nichiana gotosekerera, ng'a rero nchara baraire, Tokumeria bature yabo. ebituma ebi birere korwa mogondo. Ebi nebituma bikong'ete bibete. Lakini Neria Nyasaye amasakara atarauma. namanyete. Eh, Tata Lakini onteberi ebinto mogaka nebiomo. iga, mogaka arengereria ng'a nere omomura omonene, naye naye omogaka bwa omochie, atware amasikani asore, asike omwana omwabo buna arere. Enchera eye akona goeta igo akona goeta ng'a ne chigasi akona gotorigeria etown, town gasi teiyo, korwa agachagete koboka, nana korora rioba rikomotongera korwa iga aria ng'a nanyore egasi, onye nyota yaye terabarira, rituko ndiria egocha kobarira, tiga akire isiko iga iga narisia nonye na echiombe. Aye ekero okorisia chiombe ogotiga korwa kosagini. Yaya korigia egasi tari bobe, nabo ogotema tema chinchera chionsi. Eri tari gasi Lakini agochia origia. Nabo ogotenga chinsa gete chi'ogokora egento gete, na echi'okorigia egasi. Aboke maambia, rero negasi, maambia negasi, na maambia ende bo, gasi ki ere akorigia etown? Aya amang'ana mogaka aye motige nabo ngomokwanera. Mogaka nabo tokoikaransa tokwane toigwane. Etesagini nkorora bobe sana. Tiga naye amang'ana amange tiga tokore egasi kwanza. Ang'ende Torarora tiang'irane ndare. Ng'irane ndare sagini aye bono. Ekio nkoroche ndoche ng'a ninsombe. Mama acha koiyeria amariga iga, koba ya emechando togoetera. Goika ang'e etome zaidi, rigia nonye na egasi nkore, erinde ndore buna efamiri ekoboka. Tata tagosira, kera egento gesire iga.